Депутат пулас текен кандидатсем йышлансах пыраҫҫӗ. Хальлӗхе Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ пулма 13 ҫын ыйту тӑратнӑ. Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн суйлавне пӗтӗмӗшле 280 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов та паян тӗп суйлав участокне хӑйӗн докуменчӗсене илсе ҫитерчӗ. Леонид Черкесова Шупашкарти 38-мӗш номерлӗ пӗрмандатлӑ округран суйланма «Единая Россия» партин регионти уйрӑмӗ тӑратнӑ. Партин май уйӑхӗнчи сасӑлавӗнче праймеризра вӑл чи нумай сасӑ пухса Патшалӑх Думине кайма кандидата тивӗҫрӗ. Ҫак праймериза хутшӑнса эпир ҫынсен, пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакансен мӗнле ыйтусем пур, вӗсене мӗнле татса пама, ҫак ыйтусене малалла та мӗнле пурнӑҫласа пыма пирӗншӗн те ҫак праймериз ирттерни питӗ кирлӗ пулчӗ. Халь каласан, вот ялсенче ҫулсем пирки, ялсем, ялсенче медицина пулӑшӑвӗ парасси пирки, ялсенче ӗнтӗ ҫак ӗнтӗ сӗт хакӗ пирки ытларах ыйтусем параҫҫӗ. Хулара ӗнтӗ вӑл жилищно-коммунальное хозяйство мӗнле ӗҫлени пирки ӗнтӗ ыйтусем, дворсене, территорисене благоустроить тумалли ыйтусем тухса тӑраҫҫӗ. Ҫаксене тепӗр малалла та тивлештерсе ӗҫлесе пыратпӑр.